Jotono khulumkha tei sibai khani khurang channel o ang samung jamatia tini ang kisisa kok sana musukmani khe abo haisi ani views songno kwbangma borokno ano comment khai sao hindi maya khe bangla kok saimani yade eba kheba educated borok ya abo nini news hamya abo hai hindi rungya tutui hindi kok sao honoi aborokno ang kisisa buchirwnani musugo tamni hinba जों बांला कक सानानि हनै सालायो abo bangla kok tumani bagui ang swrungthai ba asol kok hingkhe abosi tumani bagui ang bangla kok swrungthai hindi ang manthung manyathung abo joto borok chini tiprasa rok perfect hindi mano oboya hindi je ang tuta futa mamani abobaino ang sanai ang bangla kok borokno ang sana thangya bangla kok no ang swrungnabu thangya जों 10 no si naisai tong hongkha hingkhe ang tumani bagui bangla kok no swrungnai ba ang tumani bagui boroni kok bai ang borokno question khainai nung ani video no naimani abo ang kok rungya eba ang hindi sana rungya bangla sana rungya abono ta naidi 10 rok chini tiprasani bagui tamo wansogui borok kok sa ba boroni brain no bomutui haibu tong chini tiprasani bagui abono sinung naidi ang reporter rungya kok sana rungya abono ta naidi abono sa ang sana musugo salsa ang ani bri bai sajakmani bo ano saka bazar khaina hwnui thangui ang bangla kok sayagui kok borok bai khe ang manui pai tongpro bori khoroksa ano hinkha tabukni borok rok sudasa asuk buka butwa bangla kok si maya kho bangla bai manui paiyan sirungya kho hwnui sao hwnui ano phaisapai ani bri bono jawab rok hapo chini tipra hao chini kok si odhikar chini kok no chung saya hinkhe a 10 de sanai kwbangma borok 10 kok borok mano tobo chung si swkang 10 kok borok no sai tongkha hingkhe chini kok mannai 10 sudano chini kok no kok borok no borok saya value roya joto chini tipra saro no 10 kok kubului ma sao angbo ma sao nungbo ma sao tobo chung kisa misa ma chai toklainai chini kok no salai de mano honoi abo si main point ble hindi le india ni rashtra bhasha haini bagui chung hindi no ma salainai 10 kok le rashtra bhasha abo bangladesh ni phainai rok borok chini kok no swkmagui chung 10 kok no byabohar ma khailangthung hwnui si borok asuk khe chai tok tong hingkhe chung bono ma bujilainai ang 10 kok saya rwbw rungya swrungnabu thangya ang saya nerok jesu phano chajai ang tongthung ang hindi kok rungya hai phano ang 1 bai kok sana thangprokha ang hindi si sanani chai tokano joto tiprasa tongnai hindi perfect maya ang haino ang 21 bochor fujigo chakri khai phaikha tobo ang hindi clear khe manya tamni bagui hinmale abo chung chrai phangsini hindi kok no sagui phaiya ang kotor wngui sikla sogui afro si hindi kok sanani swrungo afro si rungmani bagui ang hindi clear khe sagui manya hai chung koroksa tei koroksa malailai hindi kok salaimani abono alada kaisa platform o thangui hindi kok bai ni khoroksa no question khainai ba bujoknai afro hongkha hingkhe chini kisa misa hindi mamani abono sorano pawui thango ang bahai ni hindi kok asuk kama khe maya tobo bujilai dorkhe saimana ang fuji 21 bochor khai phaikha norok wansok ang chrai phangsini hindi kok saya tabukse ang fuji o thang phaimani yagulo si ang hindi swrungmani haini bagui ang asu hindi clear wngya chrai phangsini no ang hindi
kok bai tor phaimani hingka ke ang bahaina hindi kok sai mankama bangla kok no nirok usuk ta torjak di जों borok no nai sirego tipralen greater tipralen hi salai tong wanjui no chajai anglai tong tamni bagui nirok la asuk wanjui kok no sarna musuk khaba abo si ani question hingke ang YouTube khaimani abo ang rang ajina bagui ang educated borok buya ang lekha rungya soi no ang sago ang lasia ang lekha rungya hinnano kubui no ang lekha rungya haini bagui no ang aso English kok no ang ekdom clear khe saimanya ang busia tuma ke je ani kok borok eba hindi ang mamano ang obobai na ang sanai ang news channel khaimani eba ang YouTube khaimani abo tiprasa kwbangma busia tongnai rok no busirona bagui se ang abo YouTube khai abo ang rang ajina bagui kwbangma tiprasa rok tabuk bo thansano busia tabuk bo wanjui bai bandijak mano busia wanjui rok chini bagui chini tiprasani bagui bobo tui hamya wansok tong abono kisa busi bailang thung borok no sungmani bising tui aboni bagui si ang abo YouTube khai kwbangma chini tiprasa news channel song reporter rok wanjui no oro bazar o thangui ba jekono jaga thangui question khaimani nangno dunuk asuk lekha kwrung hamjaknai rok tobo ang kriya khaigui borok no thang sungui jekono kok no wanjui no sungna thangpro hingka khe direct borok no kok sungrak thaiya tamni hinba jodo jolo jagui de pailang no wngsa sukde wnglang no abono wansogui kok masao haini bagui kisa kok no khalui masao haini tiprasa rok norok busidi ang usuk kok no sagui mwthak siya no jotono hambai.